Pekabot. Iko bukhaboy tini fungo chinno. Uma ke thangse lam sugo hai norongno ani ketal vlog go. Hingkai tabok jeng budona bagoi phaijak dugano asuklai tongo thana bagoi. Hingkai tabokai chini dai to jeng khainani bagoi thana nayo. Hingkai nai tongni norok jeng esa glass tep sanai sabana budri nai tongni. Asuk ke sadong tung laijak obani bagoi dang sarok tangai rejak line darogoi tonglayo borok phayo thango busa ganang ro hingkai sekang riwo gai jengkai busa ganang ni bagoi jengno khai rui di hin saka gai jeng tabuk thangnai an busa bai kisa video khai narokmani clips gai narok nai tongni joya karoi ang sawana budri do sawana kapor kama tongo ani busa ai karok tijak bo budina po hingke buiri lai tongo buini ukologo jengkai busa laijak busa ganang ni bagoi doti mari sinai hingkai rui paikha tabuk hingkai rui si paikha tabuk hingkai nogo se thanglai sinai rupai mani yakulo nogo thanglai sinai. Pekabot. Iko no phai sok paijak butaro tini khai first time takalani bosorni puillani thaisuk janai dang hingkai thaisuk iko suktor khachini nok ganani hingkai mosor gura som naka kam bai janai hingkai ulo norongno ang thaisuk mukhui swnamui jamani phunuknai thaisuk tai kisa torkha hingkai Jom canai. Okey ma. Mama. Ayah. Kon. Jadi ayah pun. Ayah masak pun jadi. Jadi. Tagak. Oh, ada. Tak hai kon yang lo tabuk Ayah. Oh no. Babi sini. Oh sana. Apa? Sana. Thugana kisa tabuk hingkai dibonni thugana sari go malinai tini horokai taisa tok bahan sona nai tongo tabuk chicken joto mosla mix khai song sinai do tinkai desi style abo yang nai napan saigara thang tismui nakha karai tismui kaisinga go rukmani abo brok khai
thòng có thòng có gì không mày khul tu khá mui munoi có mui mày khá là bọt ta 지복 하고 있더니 fun거 진너가 엄마 그 당시고 아이 건 마마 때 기름아 진짜 아이 다시야 하고 저거